kart diyor. Tamam. Başla başla, yakından çek. Çok güzel bir kelebekli seçtim. Umarım güzel olur. Bunu seçtim ben sanırım. Ha, bunu. Çok güzel oluyor. Şu an kalp gibi, bilmiyorum ne şekil veriyor. Ortasına bir de mavi ekliyor. Ekleyecek yani. Bu şekli olacak. Veriyor. Veriyor. Aldık. Çok güzel. Bakar mısınız? Şurada kelebeği var. Çok güzel. Bay bay.